Tha biadh gur toirt còmhla. Fàileadh rudeigin air an stòbh, poit cofaidh, mo theaghlach mu thimcheall a' bhùird. San t-sreath seo, tha mi a' dèanamh reasabaidhean a tha a' toirt toileachas dhut agus a bhiodh furasta dhut fhèin cuideachd. Thig a-steach còmhla rium. An-diugh tha mi a' dol a dhèanamh rudeigin gu math bìodach agus blasta. Seo trosg miso le càl-colaig. Mura h-eil thu a-riamh air miso a chleachdadh no air fheuchainn, seo an recipe dhutsa. Tha seo cho furasta dhòmhsa a chur ri chèile. Sa chiad rud, tha miso againn. An-dràsta tha mi a' dèanamh marinade le beagan sòs soy. Agus anns an t-siuga seo tha vinegar rus agus ola sesame agam. Agus tha sinn ag iarraidh beagan mil cuideachd. 'S caomh leamsa beagan nas milis na daoine eile, so tha mi ag iarraidh beagan a bharrachd. Seo a-nis. Agus measgaichidh mi sin ri chèile. Agus sin e deiseil. Tha mi a' dol a chur seo air mullach an trosg againn. Tha thu ag iarraidh seo fhàgail air an oir son greiseag dìreach gus am bi an trosg a' tòiseachadh a' gabhail an-àird na juices a tha seo. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin gu leòr, is cumaidh mi seo airson pìos eile. Agus tha càl-colaig agam an seo, agus tha mi air gearradh sìos gu pìosan beag agus feumaidh mi a-nis seo a chur air an teas. Seo a-nis. Agus anns a' phana seo mar-thà, tha ìm agus garlic agam. Is mar sin, cuiridh mi suas an teas gu teas meadhanach. 'S dòcha sia no seachd. Tha sinn ag iarraidh gum bi an ìm air leaghadh mus cuir sinn a-steach an càl-colaig againn. Tha mi a' dol a dh'fhàgail am mullach air dìreach gus an leagh seo rud beag nas luaithe. Ù, tha sin a' coimhead math, tha an ìm air leaghadh. Agus a-steach leis an càl-colaig. Ò, watch it fhèin. Tha sinn ag iarraidh gum measgaich sinn an càl-colaig anns an ìm agus an garlic gus an stick am pùdar curry a tha sinn a' dol a chur a-steach leis an càl-colaig. Is ma tha thu a' faicinn pìosan mòr, dìreach bris iad leis an spàin agad. Is smaoinich gu bheil sin deiseil airson spàin mòr pùdar curry. Mar sin. Ò, abair fàileadh. A-steach leis. Ò, nì seo blas uabhasach math air an càl-colaig againn. Agus an aon rud a-rithist, tha sinn dìreach ag iarraidh còmhdachadh math air a h-uile pìos. Abair gum bi seo snog agus blàth a' faireachdainn leis na blasan curry. Agus a-rithist sin, tha mi a' dol a chur a-steach stoc circe agus bàrr. Measgaichidh sinn sin ri chèile, agus tha sinn airson seo fhàgail airson faisg air 20 mionaid gus an tòisich e a' fàs snog agus bog. Is mar sin, cuiridh mi mullach a' phoit air agus fàgaidh sinn sin. Tha an càl-colaig a-nis deiseil agus mar sin tha mi a' dol a dh'fhàgail e air an oir airson fuarachadh. Agus fhad 's a tha sin a' fuarachadh, thèid an trosg a-steach dhan an àmhainn. Fhad 's a tha an trosg anns an àmhainn, tha mi a' dol a thòiseachadh air am puree càl-colaig againn. Agus tha seo gu math furasta, tha sinn dìreach a' dol a chur seo dhan a' bhlender. Agus faodaidh sinn sin a chur air. Cha robh sin a' feumachadh fada idir leis gun robh an càl-colaig bog co-dhiù. Wow, nach eil sin a' coimhead math? Tha mi cho toilichte leis. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi ag iarraidh seo a chur air an truinnsear a-nis. Is mar sin, tha mi a' dol a thòiseachadh leis am puree againn. Ann am meadhan an truinnsear. Dìreach mar sin, agus faodaidh sinn soak bheag a dhèanamh. Deiseil airson an trosg againn. Agus tha beagan dill agam an seo. Agus tha mi a' dol a bhriseadh dhà no trì pìosan timcheall air an oir. Airson blas agus airson dìreach coltas brèagha cuideachd. Agus tha mi a' dol a bhriseadh an trosg againn ann am pìosan. Oh wow, tha seo snog agus bog. Ò, tha sin a' coimhead math, nach eil? Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e feumach air beagan a bharrachd dill. Dìreach mar sin airson beagan uaine air an truinnsear. Agus an seo tha bleideagan chilli agam. Wow. Tha sin àlainn a' coimhead. Truinnsear bòidheach agus blasta airson dìnnear meadhan na seachdain. Feumaidh sibh seo fheuchainn.